Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 1 akan menjelaskan tentang fitoterapi batuk. Kelompok 1 terdiri dari Salma Nur Aziza, Jamiatus Solika, Vivi Rifda, Nailus Amani, Amalia Puspawahyu, dan Muhammad Rofiki Firdiansa. Batuk adalah refleks pertahanan tubuh untuk mengeluarkan benda asing yang berasal dari saluran nafas. Selain itu, batuk juga membantu untuk melindungi paru-paru dari aspirasi benda asing dari saluran cerna ke saluran nafas, mulai dari tenggorokan, trakea, bronkus, dan bronkidi sampai ke jaringan paru. Selanjutnya, patofisiologi batuk. Batuk terjadi karena rangsangan tertentu, misalnya debu di reseptor batuk seperti hidung, saluran pernapasan, bahkan telinga. Kemudian reseptor akan mengalirkan lewat saraf ke pusat batuk yang berada di otak. Di sini akan memberi sinyal kepada otot-otot tubuh untuk mengeluarkan benda asing tadi, hingga terjadilah batuk. Klasifikasi batuk. Klasifikasi batuk ini terbagi menjadi 3. Yang pertama, batuk akut. Batuk akut adalah fase awal batuk dan mudah disembuhkan dengan kurun waktu kurang dari 3 minggu. Penyebab utamanya adalah infeksi saluran nafas atas, seperti salesma, sinusitis bakteri akut, pertusis, eksaserbasi, penyakit paru obstruktif kronis, rinitis alergi, dan rinitis karena iritan. Yang kedua, batuk subakut. Batuk subakut adalah fase peralihan dari akut menjadi kronis yang terjadi selama 3-8 minggu. Penyebab yang paling umum adalah batuk pasca infeksi, sinusitis bakteri, atau asma. Yang ketiga, batuk kronis. Batuk kronis adalah fase batuk yang sulit untuk disembuhkan karena terjadi pada kurun waktu yang cukup lama, yaitu lebih dari 8 minggu. Batuk kronis juga bisa digunakan sebagai tanda adanya penyakit lain yang lebih berat. Untuk selanjutnya yakni algoritma batuk. Nah, algoritma terapi batuk ini dibagi menjadi 2, yakni untuk batuk kering dan untuk batuk berdahak. Yang pertama yakni untuk batuk kering. Nah, pada terapi batuk kering ini lebih dari 1 hari ya. Ada beberapa faktor yang harus ditanyakan kepada pasien jika ingin menentukan terapi farmakologi atau non-farmakologi yang cocok untuk batuk kering. Nah, faktor yang pertama yakni apakah pasien mengalami gejala demam dan sesak nafas. Nah, jika tidak, maka langsung saja digunakan terapi farmakologi dan terapi non-farmakologi. Untuk terapi farmakologinya yakni obat golongan antitusif dan obat golongan antihistamin. Nah, contoh dari obat antitusif adalah dextrometorphan dan untuk antihistamin adalah diphenhydramine HCl. Untuk terapi non-farmakologi yang digunakan untuk batuk kering adalah banyak minum air, hirup uap panas, hindari makanan berminyak, dan memakai masker. Untuk faktor yang kedua yakni apakah pasien sedang mengkonsumsi obat-obatan tertentu, misalnya ACE inhibitor. Nah, jika pasien mengkonsumsi obat-obatan tertentu, misalkan mengkonsumsi ACE inhibitor, jika iya, maka anjurkan pasien untuk mengkonsultasi pada dokter untuk menentukan obat pengganti. Soalnya pada obat golongan ACE inhibitor ini, efek samping dari mengkonsumsi obat golongan ACE inhibitor ini adalah batuk kering. Untuk faktor yang ketiga yakni apakah pasien memiliki riwayat penyakit. Nah, jika iya, maka lakukan pemeriksaan lebih lanjut dan diberikan terapi yang sesuai. Untuk selanjutnya yakni algoritma terapi untuk batuk berdahak. Batuk disertai dengan dahak yang berwarna jernih. Jika iya, maka terapi farmakologi yang cocok untuk batuk berdahak adalah gliserin guaicolat, amonium klorida, bromheksin, dan sucus liquid. Nah, untuk terapi non-farmakologinya, hindari asap rokok dan debu, hindari udara yang terlalu dingin dan kering, minum air putih sekurang-kurangnya 8-10 gelas, hindari paparan alergi. Nah, untuk mengkonsumsi minum air putih sekurang-kurangnya 8-10 gelas ini dianjurkan agar
dahaknya itu encer dan dapat mudah untuk dikeluarkan. Nah, jika dahaknya ini tidak berwarna jernih atau keruh, batuk ini bisa diindikasikan disebabkan penyakit lain. Jadi batuknya berwarna keruh atau tidak jernih, ini bisa diindikasikan bahwa ini adalah efek samping dari penyakit lain, dan pasien disarankan untuk melakukan pemeriksaan lebih lanjut. Selanjutnya yaitu mekanisme kerja obat batuk. Yang pertama ada dextrometorphan. Mekanisme kerjanya adalah agen antitusif yang banyak digunakan dengan afinitas rendah dan sifat antagonis reseptor NMDA yang tidak kompetitif, menghambat pengambilan kembali serotonin. Yang kedua ada diphenhydran HCl. Mekanismenya yaitu bertindak sebagai agonis terbalik pada reseptor H1 sehingga membalikkan efek histamin pada kapiler, mengurangi reaksi gejala alergi. Yang ketiga ada gliserin guaiacolat. Mekanismenya bekerja dengan cara meningkatkan volume dahak dan membuat lebih encer sehingga lebih mudah dikeluarkan dari saluran pernapasan melalui jalur nafas dengan proses batuk. Yang keempat ada amonium klorida. Mekanismenya meningkatkan keasaman dengan meningkatkan jumlah konsentrasi ion hidrogen. Efek iritasinya pada mukosa bronkus menyebabkan produksi cairan saluran pernapasan yang dalam rangka memfasilitasi batuk efektif sehingga dapat digunakan sebagai ekspektoran. Yang kelima ada bromhexin. Mekanismenya bekerja pada lendir tahap formatif di kelenjar. Di dalam sel-sel yang mensekresikan lendir, bromhexin mengganggu struktur saat asam mukopolisakarida dalam dahak mukoid dan menghasilkan lendir yang kurang kental sehingga mudah untuk diekspektorkan. Yang terakhir, succus liquoritae. Mekanismenya glistrizinat menghambat suatu enzim yang mengkatalisa perubahan amtodedion menjadi testosteron. Dalam hati zat ini dihidrolisa menjadi glisirenat yang berkhasiat mineralokortikoid, yaitu hormon anak ginjal DOCA, karena menghambat perubahan kortisol menjadi kortison. Efek DOCA lainnya adalah retensi natrium dan air. Kedua zat asam juga memiliki sifat-sifat ekspektoran dan anti radang lemah. Tanaman yang dapat digunakan untuk terapi batuk yaitu 1. Mellow atau dari bunga dan daun Malva sylvestris yang memiliki klasifikasi tanaman yaitu Kingdom Plantae, kelas Angiospermae, ordo Malvaceae, family Malvaceae, genus Malva, dan spesies Malva sylvestris. Kandungan fitokimia tanaman tersebut yaitu malvidin, malvin, delphinidin, micricetin, malonate, malate, oxalate, fumarat, citrat, apigenin, quercetin, kaempferol, dan genistein. Mekanisme kerja tanaman. Rhamnogalacturonan menyebabkan penurunan parameter batuk yang signifikan secara statistik, terutama dari daerah laringofaringeal saluran udara. Hal ini menunjukkan mekanisme kerja perifer yang dominan jika dibandingkan dengan kodein yang aktif di pusat, menekan refleks batuk yang lebih ekspresif dari daerah trakea bronkial. Data uji preklinik pada uji aktivitas memiliki hasil antutusif yang dilakukan menunjukkan bahwa polisakarida atau rhamnogalacturonan memiliki aktivitas dalam menekan refleks batuk. Pemberian rhamnogalacturonan dengan dosis 50 mg per kilogram berat badan dikaitkan dengan aktivitas antitusif sebesar 15%. Pada data uji klinik, Kamefali melaporkan bahwa pemberian sirup
Eucalyptus atau sirup dari ekstrak tanaman Malva sylvestris dengan pemberian dosis 5 mili 4 kali sehari selama 8 hari menunjukkan hasil penurunan yang signifikan pada gejala batuk malam hari dan siang hari pada anak-anak dibandingkan pemberian dengan placebo. Keamanan produk antitusif ini juga telah dinilai tanpa laporan efek samping. Selanjutnya adalah tanaman marshmallow atau dengan nama latin Althaea officinalis L. Marshmallow termasuk dalam kingdom Plantae, kelas Angiospermae, ordo Malvalvus, famili Malvaceae, genus Althaea, dan spesies A. officinalis. Kandungan fitokimia dari tanaman marshmallow yakni ada rhamnogalacturonan, kafleik, polikaumarik, ferulik, polihidroksibenzoik, salisilik, vanilik, siringik, polihidroksipenilasetik, dan scopoleti. Mekanisme kerja dari tanaman marshmallow yakni senyawa aktif yang terdapat pada tanaman marshmallow yakni ada rhamnogalacturonan. Itu memiliki aktivitas sebagai antitusif di mana dengan menekan batuk produktif yang menghasilkan lendir penyebab pernafasan. Pada data uji praklinik untuk uji keamanannya yakni dalam studi toksisitas akut ekstra Althaea officinalis dengan pemberian oral pada tikus albino itu dinyatakan di atas 5.000 mg per kilogram berat badan. Selain itu, Mills pada tahun 2005 juga menyebutkan bahwa tidak ada peringatan atau efek samping yang ditemukan untuk Althaea officinalis dan dianggap aman pada kehamilan dan menyusui. Selanjutnya untuk uji aktivitas efek antitusif dari pemberian sirup Althaea oral dan polisakarida rhamnogalacturonan yang diisolasi dari akar Althaea officinalis diuji terhadap batuk pada model hewan kucing dibandingkan dengan antitusif non-narkotika yakni prenokdiazin dan dropropizin. Hasilnya yakni pemberian polisakarida 50 mg per kilogram berat badan sama efektifnya dengan 1000 mg per kilogram berat badan sirup Althaea dan lebih efektif daripada prenokdiazin 30 mg per kilogram berat badan. Tetapi efek polisakarida menekan batuk lebih rendah daripada dropropizin. Produk dan preparasi produk. Produk mellow dari bunga dan daun malva. Preparasi produk, dosis dapat dikonsumsi 5 gram 1-2 cangkir teh mellow per hari. Produk marshmallow. Preparasi produk dikonsumsi dengan cara diseduh dan dikonsumsi 6 gram per hari. Kesimpulan, batuk adalah refleks pertahanan tubuh untuk mengeluarkan benda asing dan berasal dari saluran nafas. Selain itu, batuk juga membantu untuk melindungi paru-paru dan aspirasi benda asing dari saluran cerna ke seluruh nafas mulai dari tenggorokan, trakea, bronkus, dan bronkioli sampai ke jaringan paru. Klarifikasi batuk terdiri atas batuk akut, batuk subakut, dan batuk kronis. Ada beberapa jenis tanaman yang dapat digunakan sebagai pengobatan terapi batuk, diantaranya marshmallow dan mellow.